Hom óile zamaiye bouwore uggúa duwa suwad dile bouwe de asé ene toratori hotá firai de, masudar fua en hoó. Te ehón hotá óilde lofzó masudar fua hon, yián añárar somazor mazé córo ói giyói. Tui ibáre mari faribá niki? Tuáñttún honó ekkán bec hom óile, tuáñr hotá no fúinle, zerókom íbar maa baf asé de né. Ar jadugiri tadugiri goittó deri, ar saheri ham goittó deri. Te manúic íba mori giyói, manúic íbar jonaza zon jayez no en hoitó sar. Yiánor babote ekkán gorí. Ende hodún nere beça endere hoijja toijja dile mogar duwa ya bato gumajje ya to gal gal tel diye. Te bulu gori beça ende mate mate beça endere masuda hodi yián ke keno ba ka hoyes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ke yián mutalek hon dile ode ke hoyes na. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggúa aziz bái ekkán mosala zanibálla sar. Tair mosalar hulasa óiye de, ehón miya bibir dormiyanor mazé honó kisimma muk maramari óile, hotá barabari óile mottor ene bouwe toratori ore masudar fua en hoó zamaire. Te en hoón na córiyotor mazé jayez asé né? Añí onorar muntun añár báiyor sualor juab loi házir, fa aqulu wa billahi tawfiq. Añár báiyor sualor juab. E mosala yiánor mazé awwalan gali guluc, sob wa cotom córiyotor mazé najayez. Íba bouwe zamaire ók goi, zamaiye bouwore ók goi, ono oinno kiyé ók goi. Ze honó ek musolman arek musolmanore galagali gorón jayez nái, bolke honó musolman ek kaferore foijjonto galagali gorón nan jayez nái. Kuran Corifor mazé Allah subhanahu wa taala formar, "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم." Honó kaferore ziín Allare sójida no gore, but sójida gore, surjo sójida gore, faní sójida gore, pahár sójida gore, sonom sójida gore, endilla maincóre foijjonto tuáñra galali no goijjó. Kiyá buli hoilé tuñí ítarare galali goillé ítara tuáñre galali goribo, firai dibo. Toi kaán no nizor galali nize goijjé hone no goijjé né? "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم." Etolla buli ere kaferore foijjonto galali gorón jayez nái. Bouwe zamair hotá bad di felo. Toi yiántun boro afsus, báiye buzíbolla saádde, honó hotár mazé bec hom óile zamaiye bouwore uggúa duwa suwad dile bouwe de asé ene toratori hotá firai de, masudar fua en hoó. Te ehón hotá óilde lofzó masudar fua hon, yián añárar somazor mazé córo ói giyói. Yián gail né, náki alki né, ar keén né, inor honó kisimma tomiz nái. Ene zubanottún neeler, hoói feler. Yián córiyotor mazé honó bañdá der né, yián Kuran hádisor honó hélaf né, in honó nosá. Mutamuti zibá ók goi galagali gorón yián córiyotor mazé najayez. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "سباب المسلم فسوق وقتاله كفر." Ekzon arekzonore galali gorón yián fiske, fujur, faseki ham. Toi etolla buli ore zamaiye bouwore galali gori no faribo, bouwe galali gori no faribo. Allah taala Kuran Corifor mazé formar, "وعاشروهن بالمعروف." Miya bibir dormiyanor mazé husne muasharot, husne zindegi, ekzon arekzonor taatuf, ador muhabbot, ekzon arekzonor biccác, ekzon arekzonor asé dukko cukor mazé tíyon, ín bekkín haya zaujiya saidiyar mazé camil. Toi onora hámica dháke táke de, ére bútore miya bibi. Hamot giri gil, aile motto góror mazé bou dhake, bou zamai dhake, ekzon arekzonor modot gora foribo. Hatta ke motbokor mazé, fakgóror mazé, bouttú zodi hamor zodi saf óiye de óile, one zaire torhari kuri diba, moris de asé basi diba, endilla, hono motbokor hono hamor mazé tui modot goriba. Iyanor dara ador muhabbot bare. To tuáñra kuitta kuitti dor hoódde ekzon arekzone, tui zamaiye boure marodde, hon hotar uore tui more maror, fori azzar fua uggúa. Fori azzar fua uggúa, tuáñr ere ourot diye, tui ibare mari fariba niki? Tuáñttún hono ekkán bec kom óile, tuáñr hotá no fúinle, zerfua ibar ma baf asé de né, otóba bái asé, sasa asé, mou asé, ítara dhahaiyóre bisar diba, ítara loi, ítara mosola yián hol goribo. Tuñí dhais gori suar ká dor? Tuáñr to át asé buli ore ene, ar góror zerfua uggúa de asé, suar di fariba niki, mari fariba niki? Yián córiyotor mazé tuáñre hoiye niki? Yián hoçé faiyó? Golot to tuáñró asé. Tui beiye jahelana dei, sorasori no buzedde to etolla mahsudar fua hor. Iba zodi buzito, din buzito, Kuran hadis buzito, to iba iín hotá iín hoito né. Tetolla bóle golot duni zonor asé. Háli ke ibar hono golot no. Etolla acá gorir, añár boin zibáye mane mahsudar fua hoiyó, endilla hotá ar zibonor mazé no hoiyó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, hóde ek bondaye arek bondare, añár ummotor bútore ekzon arekzonore sójida goribolla zodi Allar torfottún añár uore zodi ejazot tákito, añí hoitám de ki bouwore zamaire sójida goribolla. Subhanallah. Endilla ehteram goribolla, endilla zamair hotá fúnibolla. Hadisor mazé mutaaddid ahadisor mazé asé. Zamai zodi naraz táke de bóli, bouwe nomaz foille, ebadot goille, telawote Kuran goille, Allah iín kobul no goribo zotún foijjonto zamai razi no. Bolke endilla de hadis corifor mazé asé de, zamai zodi naraz ói zodi alok gori, bistar zodi alok gori felai de bóli, firistaye laanot gore. Zetún foijjonto zamai razi no, etún foijjonto bou ibar uore Allar laanot. Subhanallah. Yani firistaye laanot de de, boddua gore de. Te etolla buli ore iín huduggún, yani hotá asé coriyotor mazé. Bou hóde iba ma bafottún aró, yani Allar ebadotor baade, Allar taator baade, zamair taa ziyán asé, hédmot ziyán asé, yián de asé ibar uore, yani foroz bour uore. Zerfua zetté urot di felaiyé, ma bafor hédmotottún aró zamair hédmot yián afzol oula beci. Buijjó né hotá ki hoiyí? Etolla one zodi zamaire zodi hédmot gore dóre zamair hotá fúnile, Allaye tuáñr ebadot kobul goribo, tuáñr loire razi óibo. Kintu zamai zodi naraz táke dóile, to Allaye de asé tuáñr ebadot, tuáñr Allaye de asé naraz, tuáñr uore Allah naraz. Ei bour hotá hoidde. Etolla buli ore, ar zamair uore zedún hukuk asé, iín zamaittún adai gora foribo, gór diya foribo, hána fina diya foribo, thík mote hoór diya foribo. Ibar har hálotore ibar macairor hefazot gora foribo. Iín zamair uore wajib. Endilla bouttúno zamair har macair, har izzot, hame tame gile ibar mal sompotti hefazot gora foribo, fuain suain hefazot gora foribo, ibar izzotor hefazot gora foribo. Ibar fuain suaindor izzot asé, fora, leháfora asé, iín bekkún zimmadari bour uore. Allah subhanahu wa taala formar, "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله." Allah izzot maiyafuaindor izzotore hefazot goijje. Endilla maiyafuaindottúno zamair har hálotore hefazot gora foribo. Kiyal goijjó né hotá? Maze maze dehá za de, fuain suaindore ek daregiri no gori, nomaz dua foribolla, torbiya cíkar no de. Hóde itar fua gattú hóde cíkka diya fore. Hóde, beçainde hóde. Allar fana. Allah hóde ki, "الرجال قوامون على النساء." Tuáñre urot dibar agottún ma baf tuáñr garjen accíl. Tuáñre urot dótte diba lage, zamai tuáñr garjen ehón. Zamair har hotá fúna foribo. Ma baf, zamai zodi hóde óile, yani tor boro boro ma tui no zais, no za foribo. Ma otóba baf hospitalor mazé biyaram óiye. Zamaire ijazot sára tuáñr zon jaiz no óibo córiyotor mazé. Beca beci, yani, ahkam ókkol, inore añárattún riayot goríyore sola foribó. Zamai bou duní zon, Allah subhanahu wa taala formar, "وعاشروهن بالمعروف." Allar rahámot, Allar borkot aibó de, ziyán miya biwir dormiyanor mazé hamdordi, ekkán ador muhabbot, taatuf, engori zodi tuñí solot dóre, Allar rahámot, Allar dase, tuáñrar rizikore dase Allah barai dibo. Te acá gorí eddur foijjonto endilla alfaz estemal no goijjó. Toi añí acá gorí bou endilla hotá zodi hoiyé dóre Allar hañsé touba goríba, zamair hotá fúniba. Endilla zamaiyó jumla zedún hukuk asé, bibi aindor ín tuñí adai goríba, bolke íbattú zodi hamor mazé saf foille tuñí zaiyóre íbare modot goríba hamor mazé. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Buddiyali goittó, buddiyali mani jadu, jadugiri, tadugiri goittó deri, sahiri ham goittó deri. Tó manúic íba mori giyé, manúic íbar jonaza zon jaiz no en hoitó sar. Yiánor babote ekkán gorí. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar, tar masalar khulasa óiye de. Sáher, zetará sáharar ham gore, seheror ham gore, zadu gore, jinottú modot lo, tabiz dua gore, endilla maincór janaza fora zaibo ki no zaibo? Añí onora muúntun ar báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé añí duwá hádis córif aniyum. Muslim córifor ruwayot. عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه لم تقبل له صلاة 40 يوما. Dusra areggwá hádis, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رواه أبو داود. والعياذ بالله. Duwá hádisor mazé beca beci tahzir goijjé, dhor lagaiyé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, zetará seheri gore, gone de hodún manin nai ne. Yani añí goru añzi gilé goi, goru hoçé hoi fare buli hor, hon maijjar mazé asé, hone suri goijjé, in bekkún hoi fare buli hor. In jinottú modot todot loiyóre gore de, in kahen, yani tour ókkol, faduri ókkol, tar baad asé gonoiya ókkol, boiddo ókkol. Ítarar hañsé zodi honikiyá aiccé aiyóre hono ciz fusár loi, hóde añáttu goru añzi giyé de, goru ekka har maijjar mazé asé ekkana goríyore, tuñí bóle hoi faro de yián fúnni, en hoiyóre biccác goríyore íbar hañsé zon. عن شيء فصدقه, íte hoiyé de hotá yián biccác zon. لم تقبل له صلاة 40 يوما. والعياذ بالله. 40 din foijjonto íbar nomaz kobul no óibo hoódde. Ek ottó nomaz no foriyóre issá goille íte kafer ói zaibo hoóre, 40 din no forile kiyá hon hobo, Allahu alam. Dusra areggwá hádis. Sayyiduna Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu riwayat, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا فصدقه بما يقول. E gone de, jinottú modot loiyóre, boiddo ókkolor hañsé aiyóre honikiyá, aiccé aiyóre íte ziín hoó ín hoóde biccác goijjé. بما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore ze ciz nazil óiye, íba honnúa? Kitabullah. Hóde íte kitabullahre inkar goijjé de hotá yián buzá zaibo. والعياذ بالله. Kuran ar hádisore zodi no mane de musolman táibo? E dunú hádisottu añára ki buzilam de yá? Zetará sáher asé, zadugori gore, jinottún modot loiyóre, ín añára biccác gorí, éçe zai, Endilla manúic, e sáher zodi mara giyé de óile, íbar ki hókum? Fukaha keram ókkolor koul óilde, وكذلك الساحر الذين يستعين بالجن في سحره فإنه كافر لا تجوز الصلاة عليه. Fukaha keram ókkolor fatawa yián. وقد سئل الشيخ بن باز رحمه الله عن حكم الصلاة على الساحر ودفنه في مقابر المسلمين بعد قتله. بعد موته hudda no hoór, بعد قتله yián hoór ebar tuáñra. Sáher zodi, zetará jadugor eri, ítara zodi mara za de óile, íbare musolmanor koborstanor mazé gara zaibo né, salatul janaza fora zaibo né, ze en hoiyóre Cék bin Baz rahmatullahi alaihi ttún fusár loiyé. فأجاب. Cék bin Baz rahmatullahi alaihi juab diyé, إذا قتل لا يصلى عليه. Endilla sáher zodi mara giyé de óile, íbar uore nomaz, salatul janaza fora no zaibo. ولا يدفن في مقابر المسلمين. Musolman koborstanor mazé gara no zaibo. يدفن في مقابر الكفرة. Kafer ókkolor ziba, giya ókkol naniya, sitahala, sitahalar mazé gara zaibo. ولا يدفن في مقابر المسلمين ولا يصلى عليه ولا يغسل ولا يكفن. Íbare kofon tofon diya no zaibo, íbare salatul janaza fora no zaibo, musolmanor koborstanot gara no zaibo. Sáher zodi mara giyé de óile, العياذ بالله يا إخوان. Hada bin Baz rahmatullahi alaihir fatawa. Acá gorí e somosto sisinottún añára basi táikkum, nize yó ítarare biccác no goríyum, éçe no zaiyum. Ítara nize baze do ham zin gorer, kufiri ham gorer, cirki ham gorer. Allah loi cirik gorer de no né? Goru hañzi giyé goi, íte keén gorí hoi faribó goru hañzi de yián? Íte cóitanor wasita loi hotá hín hoór de tuáñrare. Noóile íte pegambor niki, ítar uore wahi aiyér niki, noóile íte keén gorí hoibó? Etolla ítar hotá hín biccác goille tuñí tuáñr nomaz de kobul, 40 din nomaz kobul no óibo hoór. Aró hoór de ki, Kuranor de asé munkar íba, munkar kitab. Munkar kitabullah ri, munkar Kuran. Acá gorí eddúr foijjonto añár muhtaram sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.